2023 is a year of favor. That God's favor will come upon your life, will come upon your family, will come upon your situation in the mighty and the most powerful name of Jesus. The Lord bless you and keep you. Make his face shine upon you and be gracious to you. The Lord turn his face toward you and give you peace. I declare God's favor over my life, my family, my ministry, and all that pertain me. Be gracious to you. The Lord turn his face toward you And give you peace. Amen. Amen. I declare that I am the Father's child. Therefore, I shall not lack any good things. His providential favor And 1,000 is upon my life. and your family I stand out and your children because and their children I am anointed. and their children. May his favor be upon you and 1,000 generations, and your family, and your children, and their children. I am honored and chosen by my Father. Today, I shall receive special treatment and special consideration from people wherever I go, because God's exceptional favor is at work on my behalf. I will receive answers to my prayers and the prayers of others because God favors me. I declare a full restoration of everything the devil has stolen from me. I receive great favor today in Jesus' name. I give you thanks,
my God, for the favor for my lifetime. I receive great favor today in Jesus' name. Amen. His favor be
Mami satara kena bawa bina binaka. Nomoni serau na kalau na mataga indai. Kalebu na bawa bina binaka ni mami yado mai. Nomoni vale na singongo megi mami mai lotu wa sokalo. Ibe kemuni na kalau lebu nduanga. Kemuni na kalau ni sa dere bira kena na kai dere na bulungo. Langi na bawa roko sa nomoni nduanga. Kemuni na kalau nomoni na itegi buge na daba ni lawa. Say kemuni na kalau ni ambuli ke mami. Kalau ni baga tiri tai ke mami, rani ke mai so kalau be ke mani baga yalo ka baga indina, ke mai baga takilana, no mani langi bura-bura, ke mai lago mai ni kuang, mai lago mai na baga binaka, maroi batra ni mami mbula, lo mani madao ke mai ado batra ni singen indai, mai lago mai ni kuang ke mai baga binaka taka, mai mbula tigo na dona bura-bura, mai ke na system buto, lebu na kai be dalati ado tukina, maliwa ni mate ke na be ka Baga veitalia yado tigo baga boli tike mami. Daga na puni daga tigo turanga banga singa sena matri tuni buto. Kau tamai lebu na baga tataro. Kau tamai veke mami. Lebu sei koya na nuinga wangawa na rere na ririko. Yado tigo na mate baga sauri. Ia nige mami lago mai nomoni serau mami raida na mbula. Mami raida na vesreki. Raida na nganga. Mami saraida na tau mundu mami raida turanga. Dona mbula baga langi baga lebu. May nandua kene baga tangen nagi nandua tali. Mami lago may nigi mami baga mbauta nandina ni nomo ni bosa. Lago ndondo me ni kuena buko ni nrani ngone turanga ko Jesu Kristo. Nras ki mami sabaga ndonu ikina. Bokodi ka ngwile da bikini mami bala da kenanga. Mami lago me ni kuena buko i Jesu Kristo. Mami baga binaka ni ray may na klo. Ni ray na Kristo sa tudake. Kabaga langi non rambulan na lube mo ni. Kaya mami lago me ni kuena ndondo na maraw na baga binaka. Mega mai seretaka langa baga tu satiko saturangan duan ako Jesu Kristo muni baga lebu ikina na klo na matagani singen dindai baga tamboritiko songoningo me langi kina na yada muni mega mai sa solia tinga bi kemni na alo tambuni klo muni baga yado kai na kimami maliwa yado mai na matani tuni klo baga tagilai na muni kau kaya lago mai na tabi mate na mbula na matagani dindai lago mai na ibesu na sereki lago mai na lai na ba kau ko tagitale lago mai na bedalati ni mbula kaka sere da buka tu mai sona ka ena mai samati lesu na singongo ye kemni na kalona no moni bosa sabaga ya logo buni mbula ni sabuna utaki sambula ga ya babala baga ya doka kau tamai na bisau kau tamai na bisereki
Baka molo mo tayo kina daga ni mati ni tuan ni muto la beti na baka mbauta baka taon tayo tayo mbula si mati na bubale ira talangara baka rongo tiko mai sani mami bata tiko na beba kalunga taga ni songo ningo binaga baka lebu sara uni sa baka dere baka lebu indon nga na singen indai nomuni bosa na kaumai ron nomuni tomata uni sabi talai tiko mai may dewan ng usumuni indai mami sabi ngoma tiko na baka binaga na baka mbauta ami sama raw taga rawat yung go bosa ni mbula bosa ni nganga bosa ni beba kandondon utaki bosa na may taradagal ni mami baka mbauta marani sa mati ginaloy ki mami mami na adoba so ikonan doba ni baka mbauta ni ngomni tumbaga ni mami mbula mami matua ni mami kilay Jesu Kristo kami adoba na tawag ni baka raw taga na turanga kami baka raw taga tiyo ni mami mbula kami bere mata taw mundo batigay kimni langi-langi na alam mo ni nasingen din dai lambo na maso na baka binabinaka Jesu na ibang ambulandina doon nga amen indo nang daw baka sausule busara buwan na kalo kaya menda sa tawag tiyo nang dindamendambe baka binabinaka ni dai adomaya na mataga ni kuwa mendamay so kalo may baka binabinaka taga na turanga may baka daron ng tabi say kaya mendamay karabi kaya na mataga ni dai baka yalo ka baka hindi na may baka nandi na ni nona bosa Vangkarati ko kaya raning karabi kaya baka yalo mo to kaya yalo nona bosa baka yalo ne tiko batagi kenda yalo kakenda may lakaba baka yalo ndari de kaya tiko ni o kaya tiko batagi kenda ngo ta sini sasanga tiko na obuti ni sipin na kaya sota batagi kaya we are right in his presence kabe ko to kasam ta sa tiko ni siraw ni klo sa tora nang unang gob kun tiko ni tatalangase ke tunang kasin lo tumo sabe kinda bagi tiko bikenda may nawasawasin dua na basta ngobul ko walu sa akin dabay kenda tolo ko tiko na leo ni song lotu and na yadan non da turang ko Jesu Kristo ndo na pagkasaw kenda tolo na da tiko mai baka binibina ka baka libo talanga ber na leo ni bubale na ko ni turanga dan daw tiko talanga patagay kenda menda may shot tiko na matakani singa din dai be kenda da sala ko tako so nga may kenda may lotu da may sokaloba tan ko na kinda bagi tolo ko tiko ni yadan non da turang ko Jesu Kristo takan din dai be kenda sa nga may tiko baka dua Mereka may reda bakay bo weekenda kuno lang ang tingko na bal ni Kalo is a God of diversity, is a God of so many different administration of things that he has done for us, different types of ministries, and then the reda kinasalan do da kin the Kalo sa kinda bagito logotiko and amatakan ni singa ni kuwa reda tiko kasi may Brisbane dami tiko no bubale kita bagi raw na matakan ni singa dai anda may sokolobat tiko ni kuwa ikan talan da borong tiko may binabali na siya tiko may na bese bitin bese burubura kenando kolo tumun da bengrabe kina sa akin da bagi tiko ani tiko liu ni bengrabe and wall have a center ni kuwa na Christian Mission Fellowship International binabali na bengrabe naka nakabali sara na laka binaka sota baklong tay kente una turangan da siya tiko dai tanay kinabikan da borong tiko may ni kuwa nanang magimay kau ti mani kuna bos ni kau to manang bulan na bisrek saya lava na waktu taruh itu baka ni binakan dola may wana kalo kaya kilana kakelenga kaya tua na isaw ni taro toloko berat taro mo kami kadbak mas lagi mentuna kanda na bitikan datiko kare me mulai tumai Simeone bunambak kaya lewat ini zone tinikan dua yo baka ni binakatala ranon mas lagi Timo simi, tikenda tiko la tiondola ni bingkarabingo, dua na saya buro-burongo. Siya di pa kaya masara boleh katonga. Toto madaling anda na may mas lagi simi tiko. Kila tiko ngone tolo ka talayan mo ni bubalango. Ndala ko tinga for one purpose. Balik tinga na matintin kalau melebat teye, leba belum taki. Punuan da endan da ngole kin. Sala Amerika, Australia, New Zealand, tebo ni binakata tiko. Ndala ko mo ni balibungo. Talai juga ni, dah buat tu dari buat tunggu, ni dah lepas itu nanti kata ni turun. Tapi kemami binang apa lebu, mami bawa binang kata nak boleh simi, memeserai kau itu ni kuah. Ni alu bawa binang, nak boleh lebu, nak bulan ni binang karabi, bawa itu itu ni lama ni bawa lebu ngona, and wall habis center, serai itu ni kuah Allah bawa kata, bawa binang kata turanga, nendina kau ni belum muti, itu ni lama ni bawa lengo, kena revotu, lagu kau turanga, beli bukan dia taka, beli ado kena nebisau. Na bono no na bingkarabi
e na sa Australian living karabikina misere ka tigo ni ko no moni be ba klonga ta ina no bula kau anga na kene belu muti mai na bu balen go mai wani tal ngasi era na gasin loti milago tio kwaya e na veitala yo ya ke na lago tio ko melai sere ki no moni bosa te ba ke na matin tuni klo na bulne mata e na bono living karabikina le ba ta gilai kina na rarama sere ki tigo bua e belu muti kwaya tigo be Josefa na lomani balen ni Spotify bale be besu ya do saragi na balen ni Fero binaga ba lebu turanga e bagan dina tao ko turanga kan do senga niado na yado kai mate na mbula ve ka turanga e bere tu na bagan do taki lago tio ko no mani kaua na baga tonde tai kina senga na koko senga nga ene longunga sa kai ko choba de na do mani sere ki to no mani tamate lago tio na nga no mato wale chisune bu mbula amen ndo na baga so sau na matagan dai kere mentarong o labas artiko sei ko na daga na malo ka tumai to ne kan law Ni sambula vinaka, na tuku me kavi waki me baleta na nonda bengaravi e na loma ni madawa ongo. Na singa moniti en ta savi wakonge ni sambula vinaka, na tuku me kavi waki me baleta na nonda bengaravi e na loma ni madawa ongo. Na singa moniti en ta savi wakonge ti menda sema vata e na nonda lolo kena masu wakai song lotu. En nonda sota wakasel e na nonda wasi ni koro. Ongo membalet tiko nga na nonda tumberi wakayalo e na loma ni madawa. En da sakirei menda wako tamai na nonda online cell report e na we madawa. Ongo e na we wuke e na kena dikebi tiko na nonda tumbu wakai song lotu. Ken dua na nomuni wakatataro membaleta en dua na cell fellowship. Gai redin dua we ira nai wabi kakarawai mena ono kina vitu na kaloko e na mataka leilai ena wakai adori tiku kina na nonda masu wakai song lotu ena nonda wal ni lotu. Wasili koro ena wengarabi tiku ena sen walu diwa kena tini. Ongo embaleta tiku nga na nonda waka rao ena lotu na singa tambu. Ono vinaka menda mai te waka kina na nonda ngauna ena kena waka rota kina nonda wali ni sokolo. Singa nonda ngauna ni lotu. Lotu waka wawalangi ena walu na kaloko ena mataka. Nonda lotu na wekanda na India ena walu talanga na kaloko ena Harvest Plaza. Na lotu waka witi ena wima manitini kena lotu nonda na tambongone ena 5 na kaloko ena kabi. Me nonda wata na kalonga ta kena ganga ena madawa enta sa waka na mata ni kina ongo. Kuri ka kami kadibagin matakan indai weekend na isulsuli na singati ni wala na Sunday school takango na bugo ni kuntu etiko kare ndamay patingan ni kuwa tamay rongo bos ni kalundro bos sobre lubenda ndran tamay patingan matakan indai tarongo da patan ituku pa karo tiko kapatal nga kin na bibakan no weekend todo na zone leaders cell leaders lago tino nonde itubutu baleta tino da mas na besa ni koro sa nuita katiko nindan na sematibata tiko na nonda bakam bauta dan dono makatigo ndora panua dora ngauna da wakila libu na kai lago tiko pedalati tiko libu na ka kati menda kilanda ne adoba ngai ndona panua when it comes to the fullness of that level we need to rise ina kena kiti go ya menda masu the masuta na kalo mela beti kanta le kena bakatengen utai tiko ndara sematibata nonda besa ni korokede kulan ma lawa sao tingo sa wale ni asa ni korokede nga sa wanga mai kina nambuko ne masu nda bakuria tinga matani bota mbeka tiko bekanda do masu tiko nga kai bakato sa mu masu tiko nga masu tinga masu mai vale masu nasa ni koro lomo ni basu masu to mbale se daba nga menda masu tinga menda sema tiko kina bata kina kalo nda bitalo ta tiko na kandor me baga dori boleta nenda masu wana kalo ko e baga botio me peke na kai tiko na baga sama non te tabio kenda menda mai baga dora na bulongo nita kan ni tomana tal na malongo ve singa da banda sar numba tiko baga rombo se singa tambu me baga dori nga Indonesia me konga ni Indonesia me singa ni baga dori kin ke oso na baga rombuka dalo kuden do na singa tale ke bagai oso sonia kabin dalo ne en singa me pati ko ya kuanga ni do ne ulumbali baleta ne senirao ne derwa ko ikenda mai na bulan non tamas ni taga tiga ne bibi tiko ikenda en non da semati bota tiko mas laga tino rela laga na non de luliu kina daga laga tiko de bese unda besa ni koroto loko tangan reba kina sei ko na ko ni klo ke ni bera tiga ndangai i to de tuna non dai sul ni ketini que na vi katale sonan do mesuliati ko lenga weekenda do na tini botno sempre ni ulika bo manalta wala nga weekenda tanga dinda ini priu ne no wase vitu ndo baka no weekenda nga kina na mataka ni kuwa ninda baka ra tu menda mai sulin ndai katini nda kani baka benda binaka batal nga kina nei te sonan do mesulia jen kani mission se da baka i rongo dia una mataka ni ndai
Ne baka sama ni ketini me be buka bekenda. Te bunga na ngauna, le bunga baka tataro tungo, le butale baka bubuli rala tungo, le bekenda sa saraba ka kau tamai le bunga baka tataro. Ina kaltinga bimbi merani baka matata kiti bekenda. Na laba na bune bimbi kene bekenda menda la kaba. Ena bola tambu na piri wase bitungo ba madata ikina the two streams of tithing. Dua da kamo parama. Kaya buta ikina na kanda la kabatiku kene kerua na kena ngai mai bola I balawa ena I bola ni lawa ni klo bera na Israeli. Kaya lago mikino malkai those two streams. Ia na kaitigo bimbi menda kilatigo na kakadenda da kaba ninda lago mai wana klo enda da kaba na baka mbauta kaya butaki ena nona bei baka ungeti na klo. We do it by inspiration. We are inspired to do. We are not regulated to do. We are inspired to do. Kwa chukua kwa mbimbi. Kibambale, nindala may wana kalo when you are inspired to do something, kinabambale, you gain access to the world of eternity. Ya kwa the kabagino e parama na ikatini. Bunga nangauna abutagiti ko nonda the kabasonaka. Au binata musulin nung kiti matamili bunong ilabo. Not that. Se me bakalo matagi na kalo. Not that. Indala ko may buwan na kalo ninda masuliati ko na nonda ikatini enda masuliati ko baleta na kalo sa buka baka butunia utagi kenda oti sa nonda oti nanganga. We already received something from him in response to what he has given us. We show God how much we acknowledge, we love, we appreciate because what we have received. Na kanda sa may rawatango o kwea e ada kababi kenda. Balatan sa lago mayo meleki seteki. That's order number 1. Aya e lago may kino Kristo. Sinibondo chisu na order ve eroni, which is regulated. Bondo mo kwa na order ve meleki seteki. The scripture is written under that order, Melchizedek. All scriptures are inspired. So everything we do, we have to get inspired by the Spirit of God so that we can receive the fullness of what God has already prepared. Not going to, but what He has already prepared. When it's regulated, no ni bayana no murai o control taki na kao may daka merawango o the kabango ngay the kabango na klo. That is not. That is obsolete. He parama sa may vosaba kalonga te koya sa raido koya ni saya do tingo sa ngay respond one klo kabia kaya tigo koya all the time, always gonna count in the kabatigo biao you liu may be kemni kwana count in the kaba inspire me to do more na liu na count in the kabia inspire me and abaga samani regulation I work first, then I get my reward. Matanituni kalo under the grace of Jesus Christ. He do it, what He did to us, gave us the will to do, so that when we do it, then more is coming. So we gain access to eternal provisions of God that is limitless in its supply. Under the Melchizedek order, that is my victory, that is my success, that is my power, that is everything concerning me. It's Christ from beginning to end. So I'm not regulated to do this, but in Rervaka, that's law. But when I come through inspiration, I am happy and happy every day to do it to glorify God. Every day I increase in my inspiration to do it because I'm breathed by God to do every day. Lago may na soli katini, lago may na bakani boko binabinakan na titay na ngayon ni laga ni kaulo to na project and na marauta kambat ni kabango ni volta makabango ni bola ni laga o chisu and daw talita ko kaya marautaka na yalon daw soli na yalon marutaka soli baka liya siya baka ba isa maraw nga na yalon dan maraw na taka bakanta na kaibiti it's already in our DNA before we were born again. Inangaw na nga santa may durukina and matrin to nikalo we regulate that and we become stingy or stupid. Kaya baka to kasam o kaya marautaka na yalo marauta ka na soli. Sabaro mo soli matango,
Kaya betul saya, may maruta ko lang no sa maruta ka tibang Lord. I thank God that I'm about to do this. I know I'm gaining access more of what you are about to pour. The more you pour, the more I do. The more you pour, the more I do. The more you overwhelm me, I do more. Because ako na siniranin dole lesu na nomo ni binagin na nung kumbula. Okay? Kaya may damasu. Tuwa ka raw turto na aso sa merato na may kumunatiko na nonda kanibaga binabinaga na turanga. E na matakan niya dito. May kimami binagabulibu. Pikara baru takam na monita mata. Lebu sa takabo tinolo ni madawa. Sa rasulio ti mai gina vanua marroi kina na yau endo yado mai balutu. Binaka po lebu matakan dindai. Ura baru takati ko mai na non rai sul binaka. Non rakani boka binaka bikem ni non reketini. Batal nga kina na manrali. Batal nga kina na itei. Labang nga rakuta ti ko mai. Lebu lago ti ko mai non rangan raba mera raida. Say koya na kau ni nomoni boss ni baka yado ka. Bika ni sa takabo ti tigo na buru ni to mundo ya. Matagani ko mami sama suka krea na dai chisu me bagatagilai en ve ngauni salan dindui en matagan dai ndai gena voni ve singa tungo en matagan ni mambul vedere na da muni tingo miti na bogam bauta chisu na bogam bulandina duanga amen tungol tiga na asus tulang asir dio vikendra mat sere da sere ka sere tigo ne susul binaka da bogam binaka bona turanga.
bina taka bokalibu. Kalau ni mataka dindai. Kaya na kalau tunde itunga na nona bosa tunde. Taka lolo malangi gino burubura. Bosa ni kalau na tunde itunga. Lani mataka dindai na nana magiti ko mai menta mai rongo bosa ni kalau. Mai bukan din taka na nona kawai nona bita lebi na turang. Mataka ni kuanta baka bina binak. Ninda talebi te tigo mai rau tigo patagi kianda. Nei talalangasi mai no western region. Nei tatala Joseba kaya din labini naka na mataka dindai. Kanda saba ka binabinaka sana sengatal ninduan iba ka matalanda sa kilana non robing karabi viti gay na visa iburubura kanda saba ka binabinaka taka bakalimsara salepe banga taigin na klo visere kin be bokang bulay na tamaten do na bubale bisinisi be ngoni sala be bakuromitaki saba ka dere indon do tina kina na klo neta tol na irin din lab na balimsara ranin raw tingkomati ko na visere tingoli tigan lo mani bubalang ko may bono to president rongoli tikumai. Dan also sa pagkakata kami nasa sa pagkakata na beso ibiti. Nimbito yan ni Monro. Ngole mai Monro mai. Talebi kema miti ko na babakosong ko. Na magturalin lotu. Meron may romwagan na po sa Nikolo. Kaya na mataka ni Kuwa na punta to ito ng kasin lotu. To bakatawa ito kumain ito ito yung lotu. Raw sa akin na baki. Sasulit ating awikim raw. Na ito ito ni Bunawan na mataka ni Kuwa. Monro may bakita biti ko. Duman doon na nanda. Baka sausaw ni Ngole ito. Manita talnaka. E na mataka ni Singa ni Kuwa. May koti may bikanda. Na po sa Nikolo. Hallelujah. Datu da ke manda kanta sokalo tale manda wana klo. Da barota tale manda nalonda. Let's ready to receive from God. Let's prepare our hearts to hear the word of God. Hallelujah. Muli da bakoto samongori. Oi ko saranga wana klo. Dan di meta take kenda manda dati ono ne serra satu mo ne ilum. Nakalo sa tingo sangai wongo iko. Ada no Emmanuel. Dino marama la men English service. Kalau begitu kita talam boy lebih tanah mata wana mosi. Duri tu wana bimbongi singa na bono wana mosi. Labi misambula. Singa na nindambe. Kako tala talong kay sumbunga may tumba ya. Au sambula may. Au ndambe to me to in English service. So God is here already. Sa tarana dan ro tala talam boy la. Salita kana bitumbe non robale na mata mengo misambula. Sleepless night. God intervened this morning. Your miracle is here already. Hallelujah. Just forget about standing beside you. Let's worship Him one more time. Let's worship Him. Hallelujah. Langa tau doko Jisu. Kadiba na yada ya. Yada ya sembir ni bisau.
Haleluya. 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 Tamo susuta ka mantanga boka binata ka na tulunan raki. Haleluya. Turanga binabele bunan raki ni soklo. Nraki ni tata mana satu nraki ni bibo mulai. Nanumuni bosa na beso uta ka nganan raki. Onia bosa ruru na dhanya marabu na wasawasa. Numuni bosa beso uta ka na waime waini. Onia bosa telenga bona teboro. Sengan imbulan na tamate na manra indundua nga. Ena bosa kena ngani klo. Bura-bura ngo esedu botunga na numuni bosa. Kani bolo tambu na numuni bosa ngambulia na bura-bura mena ngauna ya. Na numuni bosa telenga ngo e maroroi bura-bura tu. Medo mena singni kuango. Sembernioti na kena kau-kawa. Sembernioti na kena mana. Ni buke kema mendende milawa me turanga na yalo ni nanamaki. Ni kema menamakan duondonga na numuni bosa. Ni sakalo kokoya na bosa. Uni se tele bi buru-buru tu ngani koa. Ni se tiung kona numuni yau. Na numuni bosa na kalo. Uni binakata me sabu no tagi pondon tonu cui buru-buru ni kona numuni bosa mi kuninduna non re ulumbale. Ati ni natapa na bole buru-buru ni kem nandure na mata muni. Sa lesi me mate na tamata bandu e muri na bele wai. When we appear before the judgment seat of Christ. Uni sakai oti buru-bura. Kemuni na sanga ni belewe te ke mami na nomuni bosanga ena belewe te ke mami na singa memory kalau lebu na lotambu you are the only authorized interpreter of the word of God. Use your servant, anoint your servant one more time. Go na kau ni lumuti ke mami kina ai se onon dua sa ti go be ke mami na nomuni lumuti na lingi choba unisa lumuti ke mami me ke mami bona utaka na mbake binaka choba na yado me na mbake binaka ebiti lotu na bona na mata ni tu na yado me na mbake binaka na non rambula na lube muni en bolo to tokan go na wala be center ver na online chumen be se bitil be se borbora ni na yado me na mbake binaka na nomuni bosanga unya ka be cherme na nomuni na nomuni plan me ke mami binaka ka sanga me va muni sole be ke mami na ni binaka ni ngone na murimai ndau ni same tini kauno kayo te vita na ni mami binaka sabu ndu ngame be ke muni nomuni bosa be so taka na we me waini ko na waini ngunu binaka ndu Torango sa masu. Na nomuni bosa ka pola timo de buna udinga na da. Me kaulai bina da me rambula na tamata bi kemuni. Me rokobi na da muni. Labeti ka sanga ni mundo chisu ni bangamula. Amen, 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 and amen. Dapat so bona klau au kare men dam sumtan. Hallelujah. Dapat so tu mandanga na mata serra mandanga ni to to na serre. So kalau boleh tu nan raki. Enda saat ibu dan mata kan dah indai. Haleluya. Ena choni na kena waseva. Dona bosa katu chisu bon namar mago. Elewa saya do menanguna asanga ya domai. Sanawoti na lotu meuli ni banua. Sanawoti na lotu me Jerusalemi. Ni sangara kota mangu. Me vakaongo oira era sa lotu boa. Duna sistem ni lotu ala ko mai sama yala ke sa me te botako chisu endu na kena ilago lako ni sangara ko tamanda me vakaongo. Kero mal ko ngango e bangara me na kaloni kuwa me vakarita ki ko kina. Me demonstrate ki ko kina kena no na kaukawa. Sanawoti na lotu me ulini bonoa. Sanawoti na lotu me Jerusalem. It's not the place of worship, but it's how you worship. Lulu mtaka kawe koya. Reden matana boso be koya. It's not the place of worship that matters. It is how you worship. Ninda se matavata na boso ni chisu bo na maramango. Kena kaka obepita sama yoti ngo endua. Sama full stop ngo endua. Keka opita enandela ni batungo. I will build my church. So Jesus is building his church. Nada vekato chisu e pita enandela ni batungo ena raikina na matamboko. Ndela ni batungo ena rongo kina na ndindi bara. Ndela ni batungo ena tudake na loki. Lolo talemanda kabekoya. Oiko binakati langa monga rabikalo babina kana ndela ni batungo.
Go on a foundation. So Jesus is building his church. Because the strength of a building, the strength of a church, the strength of a nation, the strength of your family. Kaya kando ba din bisinisi na kau ni mo bisinisi. Ni okila na foundation of engarabi tokina. Bartani kani bolo tambu sa yaba bala na yabu kedana ni buru. All the foundations of the world, they are shakeable. Total manda na high five. Kabe ko no singa ni kila na yabu. Oy ko na bala tito me adobon mo mate. Só telemanda buona klo. Hallelujah. So the foundation is very important. Sanao tinalotu me ulini manoa. Sanao tinalotu me Jerusalemi. Nduna system ni lotu ya lago chikomai. Kona lotu eno power. Duka na richoya. O dheno no lei lotu. O tinalotu dheno lo suivale. Darai dangana thadanga na apostolo. Ngauna ni masu. Ewa ni masu. Mbula tu na masu. Yendo endambe te matani vale ni sorre. Loki. Sudu loki manaketi tinan. Lulu tele manda kabe ko yangona na lutu ya lago chiwa mai. Kabe ko varu tu na masu. Wasa idake o loki tokanga. Saumanda. Hallelujah. Peter, upon this rock, I will build my church, the gates of hell. When we talk about hell, we are talking about demons. Oeli ambulinga menona teboro ndo telemandana ndre ndre baka malunga lingana kabekoya. Oeli ambuli menona ngana teboro. So telemanda. Hallelujah. Kerma bale wala basanta suba ndela ni batungo iko na ndre suko na tarusia sini teboro. Do telemanda no lo rematana kabeko ode kandre sunu tarusia sako so iko. On this rock we will terrorize demons. Erukaro tambu enda na baga se botonir na teboro. Enda na sulibu na teboro na una mosi na una rarawa sember bandini sotabo na teboro na dona una. Katina lo tu babalangi. Do ti umanda maloto ka mandore dra lebuni kisini dirumi teboro ka umai. Endo di bagi sarma imba dro bagi tini kadiwa. Tamana turalo mai biti ndo una umandanga. Kwa ngosa ritebo ronga melo mai bichingo kunita kana masuk ke mundo. Rati ke mundo wana masunikana. Ha. Tiku na tamana tala keto zaga tunga bendo. Keto kita dale zurumi tebo ronga bendo bu arendura tebo ronda ulandengo. Enduri tunga na zurumi ketilo tunga ilande. Nona landengo taurana ndo monindo. Ngai buka paka mamba tako sobe tolu ne kabani leni nindo bu ngai taura. No na taura ya sa durumi tebor manto tolu na marawa. Didi bake melo toka nresu na tarusia sini tebor. Oti nungu live na ndona matagalele ni siatambo sa didi bake mendona ka India melo mo Hindu. Ebe su tumai muringo na lingana nandali ni bulu makau. Ona no mani kisi messenger ndo be tambeka be biri. Usani kila kamu tina na that devil tala very white. Hallelujah. Ebe suruuru tu muri lingana, ebe sumandangana bana. Go nandali ni bulu makau. Iko ngone tolo tu ba India lo to ka sa sine bontu na be matakan sila tam. Yamba kitini kalima, Muslim na wheelchair. Tuno na bisini si Australia, tuno na bisini si lo toka. Giri mokoya udhidi no pale sandambe to on a wheelchair saba madhala nga mokoya tala I've been to Tel Aviv, I've been all over Europe, I've been to India, I've been to America, I've been to all the big hospitals around the world for the last 15 years. Saba madhala tu sanga okay uncle just look at me. You travel around the world. Medication fail, money fail. Doctors fail. The world fail. The devil is a failure already. Look at me now, just give me a minute. I want to promise you today, my God and His word never fails.
Lulu tale manda kabe koya, the world will fail. Kabe koya, we live in the world of failures. Only one thing will never fail. 2 Corinthians 1:20, all the promise of God in the Bible, they are yes and amen. Kesa pakasanga tu bura-bura, kana tu babalangi kau pito turanga ke tu ngoli menambongi biada mataka. Sa senga na ika tikai hukai sikai manga maka na ika. Yana language ni bura-bura ya. Maka amanga sa senga ngamai. Ia mebakana no muni bosa au na birita ka so muna lawa. Saumana. Hola. Okay, kabe koya, just give me your ear and your mind just for a minute. Nakasanga na tamata may na tini kalima na ambaki na kaloy da kabang nandun na minute. Okay, koya, uncle, the Bible says, Psalm 118:17, I will not die but live and declares the works of the Lord. Ni dabukang musungutin wala tamu yang kay kaila na turanga Muslim kaila ngo. Pastor, lingan ida kesan nito. Something hard hit me. Droga ko lo dikoy. I can feel something is coming out of me. Taseran dali te borosala ko. Vi mama ngani miniti, mate kay mami sa tudake. Ngai vivi lo manibale. After 15 years. Dokane bolo tu melo toka. Kenduna kanda vivi mai bolo tu mor mesiata mo vivi me na bosni klo. Ke o vivi tala na kama binakada ke vivi sarbe mango imuria. Balata na kalo lumuti ke mami ai se onondua. Sa tiko be una linga chopa. Sa lumuti yo ko koya. Me ubuna utaka na yambaki binaka chopa. Rai ber na mataboko. Rama na dindi barra. Se reki na momo. Na ilumu sa tiko ngoi na mataka ni kwa. Oso sota manda na ilumu ya. Hallelujah. Hallelujah. Lulu tale manda kabe ko ke sa fail sa ranga tini kalima na yambaki. Kabe koya. Numutaka mana sa tiko ngo. Didi banga me na boss ni klo. Roda na boss ni klo. Baga iyo ki na boss ni klo. Hallelujah. Hallelujah. Yang ona na lotu ko ela woti omai. Balata mai bei Malakai. Bei Matthew. Ya e banan rauni ambaki. Mali oke Malakai ke Matthew e runa page ro banga lata ke chiko elo mango. E rasoni bagala itu ba Italia ngore chona ke nembale lulu tale manda. Kabe ko ndaru di rauna page aku nomba suka lebi. Na labo na mbale ni runa page atura ke marama. Duna page represent 200 years. Another page represent 200 years. It was 400 years. Na labo ya dona lomoni banan rauni ambaki. Sa ngalu tu na kalau e buru tudoko there were no more prophets. Nyo irang ana parofita randong domo tini kalau e buru. Hallelujah. Domo ni kalau mo e parama na bate abu tini karua rango dokan domo ni kalau. E parama sao tini ngono ni bolu benyo sera sa expire tu na kato ni ngone. Sao ti mandanga na ngauna ni na mati baga marama kaba ngona richo ke mbulo tu ni ko sera me kau india lebi sono kato ni ngone sa se ngani raw rongi rongo na bosi ni kro wate abu ti ni karuan duo sa kadi tigine tolu sa sera kana kalau na blessings sevenfold blessings e paramo na bu una bakalo ngota takiko lulu telemanda kaba ko no serongo na bosi ni kro your blessings is coming your way kona buni be bakalo ngota takiko. Hallelujah. E parama una baka rongo ene adamu. Oya una baka matani tu lebu takiko. Samata na kato ni ngone nei sera sao titu. Du mandra baka meni lebu. Lulu tele manda kabe ko no sarongo na bosi ni klo. Lulu rede manda kabe ko no sarongo na bosi ni klo. There is no expiry date. O sera sa expire tu na kato ni ngone. Nakalaw sa ni reden duna kara sa ni reden duna abusa sa reden duna matanggali nakalaw sa reden duna matunito. Hallelujah. Hallelujah. May sudo ay sake yeti gunita la mile dambore ay sake tale ke tole induri sartu me Jerusalem ne oti ni bonno tarungi ay tamana kino ay sake
Tutu na monument lebungo. Sarita sombu tu na Kidron Valley, mora ya mete kandua. Haulai tangi tu be live tu bentun mataka maina, ulu ni bonwa ya. Ngone yoti ni bonwa tarungi tamana kino aisake. Ta satu ngona buka. Satu ngo na batu ni badambo isoro. Ibe ngana lami. Beri pamati. Hallelujah. Hallelujah. Tolong ngoni sala lai sudo Chekope. We Chekope sa torinko na kalau Chekope o nadamu. My name is Jacob. Niko sana sengadhamu Chekope. Sanadhamu Israeli. This is where the nation of Israel was born. Lulu talemanda kabe ko ni sakadibi ko na clue. He called you to the nation. Baka sa talemanda buana clue. Darai da turankin marama. Nano na telebi buru tu me na clue. No, boss. Maybe Moses say, Moses, I honor those who honor my word. 40 years in the wilderness, no church building, no choir. Sangani rongan tunan domoli lali. Yara saraba tuna tata kamana na bisinga. Nikani bolo tambu. Na bosa ichaba era sa lawakina. Na bosa talanga ichaba era sa tuba ondokina. Sinin tuna tabi mati na lomo nilikutu lulu talemanda. Kabaka na lomo nilikutu sinin tuna the water. Sanga na cancer, sanga na mati ni suka. Asanga nindu na bali ni lotu. Na bosa ngai choba rala ko bulikena. Na mana na be mataka. Hallelujah. Kabangona richo rakana tiongo e tolu na milioni. Ke bengarabi na mati ni tobi tibirango e bankrupt na budget ni mati ni tu. Rasa ni kana tiu nandu na madha o rakana tiu be basanga bulu ne ambaki. Nanon rai sulu mandanga esanga na boli sulu kame lutoka kenda tungu ndurka rai rebina kana be sa usutu na be singa tam yenda tabi mate menda tabi matilisu lo menele kutu sini nduna boli sulu lulu tele manda kabe lo menele kutu esanga na boli taruchi esanga na boli chamba na isulu ngarantara mai chipita basa boli ambaki rangai tumbu tiko nangone ngoni sale tumbu tel tu na sai sinu na taruchi ese. Ya anak karen tak abang tuan na bos ni kelo. Baka sa sarman ta pabina ka buwan na kelo. May mate o Mosese. Sa tuwa ko Joshua natataw na kibi Moses sa tataw na kita lebe Joshua ndo walu. Joshua nungu bosa kunia lebe ng usumo. Baka nananu kina singa kinabongi. Dur kambimbi na nonda henel takando no chiona betan to the next generation. Sinta taon na kinamata ni tu, sinta taon na kinapolitiki. Sinta taon na kinilabo na bisinisi. Tataon na kibulinga Joshua. Let my word depart not from your mouth. Meditate on my word day and night, and you will prosper and be successful in everything you do in life. Church, this is the pathway to prosperity. You don't have to look for prosperity. Lulu tell me the kabi ko. Oiko moko di bangara na prosperity. Oko na bangara iko mai. Nira ni lesu me naika na lawan e pita ni sarongo na bosi ni kulu. Kabango na richo. Naika ngaran rota ka tu na lawan e pita na bongi pakai meni mata. Kera kailo mai biti naika ngo baka tayo serebi matai na gus. Nambongi ra gusta ka tu na lawa. Ini sarongo na pita na bosi ni kalau sarasi ni kay gus rawa naika. They all come running towards Peter's net. That's how a miracle happens. Hallelujah. Hallelujah. Asa mataka bay Malakai, bay Matthew, sa ngalu na kalo. Banan raw na yambaki. Ondo patarong abale bunu starita kanan dinango, na matangali lotu baka daba sa lautu menangunango. Garami kalau baka daba sa lautu ni sa ngalu na kalo. Kau tebita na sami rusu lawalu, keba kau ni sa ngalu beyaw na kalo. Beyaw sa nabakata kana tamata sa lawo sombo ni mbulumulu. Lulu talemanda kabe ko betali ngalubi ko buru-buru todok. Masih tak lulu redar matar kabe ko betali ngalubi ko buru-buru. Beko ngana ngalubi ko naklo. Hallelujah. Ya nabuna mai bosa kino chi subir tamatolatu kemundau na bulum-bulum boro-bula-bula. Nalotu parer ba kalau tu ko nalotu nalo mani bulum-bulum. This is where religion comes in. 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 This is where religion comes
400 years, religion intervened into the church because it is demonic spirit. The spirit of religion cripples the move of God in any church, any ministry. Lulu talemanda kabe ko the spirit of religion. What's it like? Cripples the move of the Holy Spirit. Gives no room for the Holy Spirit. Because religion comes from the Greek, religio, R-E-L-I-G-I-O, which means the outer form of worship. Kabo na richo iko le lotu nwesinga tamu no mu pali lotu. Wapaka mbimbi takatu na kae sau. Batale mbulumbulu raribina ka ngai tumba. Na mbuni ngame ko ni kambithala nduna na lumu. Na no mumailo tu ni singata muna mbuni ngango ri sini reido choba. Kako be Samuel matani Samuel tini kao no sa reida na kae sau na tamata. Na tamate reida na sutu ngori. Tamate reida na tutu ni tala naka. Tamate reida na kote ni bunau. O chobe reida ngane alum. Hallelujah. Lulu talemanda kabe ko singata mumengo la ko meke bagarota kanga meni alum. Bete lobo suai no melutu. Mebina kanga meni alum. Vitalia rareva tumba. Mebina kanga eloma. Sa rere basi silan din meloma lang ni rere bina ka tumba ngai mboi datu eloma. Botare mbulumbulu rere bina kanga tumba. Kabango na richo ni obiandola bendune mbulumbulu. Yo mentu sarana kilo na bobo uso songo udu. Bete le tumbo no udu makana elefaniti. Sautelamanda buona klo. Religion is the outer form of worship. It's a demonic spirit. Hanabuna na meda saranga ni ministry ni Jesu burubura, it was religion. Religion nailed Jesus on the cross. Hallelujah. Hanabuna dhuru kino ko ebelotu. E senga tal ni durmanu e dhuru kino Jesu e dhuru ngai belotu. Bekana ko detaki. Tumba. Nabage kakoya do sabukida na bale ni tamangu mengara ni ndo mutako so lotu na bale ni lotu saranga sangara tu ni ndo mutako pakai meni telemanda odai na mutako na tebor me mutako rabu we baru sai ngoi bale ni lotu ni rame papita iso na farisi patake na toka ni se toke be choni rangada na boso ni choni eso ni boso ngabere baba koso ketu ke otala na kendo vera. Wirango na ready that can allow me lutu. Wirango na do bokai tabi ba lutu. Gai voso choni vai rando bunau kemundo na kaoni ngata. Kemundo na kaoni ngata. Kamelo toka kona lotu barreba kina lotu bangata sala utuni ku ebiti burubura. Bela tongata sini ambe bondonu. Ongata ni lako endolo lulu telemanda kabe ko bango lulu nga bango na linga mubiko. Hallelujah lulu telemanda kabe bina bele bon mai rongo ibuna. Kabe ko ni kuasa na lubo na taruse senengata. Hallelujah. Lulu tale manda kabe ko ngo na lotu borere ba ke ya tu weekend tu matolutu. Hallelujah. Bala tonga tendolo. Singa tabunga iban lotu. Sora me la belinga saratu. Lulu tale manda kabe ko no lotu ba ngata kuna la belinga la sulasu. Ha. Johnny waseva na yale wango na betalo ni lotu na batini keliwai. Singni betalo no le ba market ya singni betalo ni siwo salala. Na betalo no na batini keliwai na betalo ni lotu ngongo na lotu ko yala ochoma ndu mndara ba meni. Boso to Jesu bendu saranga na lubeni ngata. Orto tua ke maramani la orto tua. Ke maramani bunole bon rotu wokuku nda lotu mendelana. Salotu mayo kuku. Lulu telemanda kabe ko selo tu mo kuku. Kel mambale voso tiunga endu nela walotu. Indere de nolotu resi tamu reribina kamenu sutu. Na yambe bagara musu. High heel.
arai lewa ni kuaya sartu lewa dung ndara bagameni ni oti ngana lotu loma ni madau ni denrui buru ngata tangane singa tambu ngai ben lotu loma ni madau tangane singa tambu ngai ben lotu lulu tan mandare dira matana ka ko singa tambu ben lotu loma ni madau bangara tangane kemudau na kawani ngata remai ezata na tebor nandi no sarrongo dongo lotu ni singa tambu kakase na loma ni madau mai lotu ni singa tambu obo sapa ka bere na telefoni odunru loma ni madau do tele mandalan re bina kana matana kabe ko sa tombo ngata haleluya nanu ngole wango ni sengnin do na tombo ki koya rano buni be watimo rano buni be talatala kane bolo tambu ko sa buni ya nona ibala da ena sengani tamataya nada menda buni kina nambula pakarere baki nambula ni buni o religion lengo na babu na menda buni nga paka meni manda ya sanga nindo na watingu senikila ko ni kalo wela suti ko senikila na kalo lebungo sa menduna ra utolo diwa chobo ni sakile yao chobo ni sandike yao oni sakila na nungu tu dake oni kila na nungu tigo sombo oni kila na numani ya longo ni yao amaibeke mani haleluya ke mundo na kau ni ngata o dei sapa ka sala tagi ke mundo lago tadi mai na dhunru ni kalau tu na ken marama lebu now we've been praying for blessings. Don't ever pray for blessings when you worship God like a serpent, because the opposite of blessings is cursing. And God cannot bless what has already been cursed. The blessings of God is real, it's tangible. Who has warned you? Kaya mundo ngai buataka na buwe kili kaya na bibutuni. Ngalu tu mena kalau. Lo tu tuna lo mani bulu. Mengay basika mo Chisu at the end of 400 years. Ngauna ni buto, lebo na Bible scholars erbola, go na ngauna intertestamental period. Lebo na Bible scholars erbola, go na ngauna ni buto, the dark ages. Balata na bosa ngani kalau na vina erarama. Kako be Malakai na Malakai e na dhanra mai be kibunda usa rereba kana dhangu na matani singa ni yalo ndonu. Na matani singa ndau dhabenga e na nduna malawa ni mataka. Ken mabala na dhabe kana kalau Malakai sabar lo dhuru buru ngo ndonu ngone ni buto pa ndo mabola. E na sanga tunga ni buto at the end of the tunnel e na ngai dhila mai na rarama ya. Anu mana boleh kena serele bungo na lotu wesele matani singa ni yalo ndonu sa dhanra mai. Ando kabera ndakuni langa baba Italia na serengo. Ni boleh tu na serengo mbale ta serangan ngaunango. Ngauna ni buto lawa dhurumu tu buru-bura ena ngai dhanra mai beke mundo sa rerebaka ne dhango. Lulu telemanda kaba ko no sa rerebaka ngana klu. Ena dhanra beko na matani singa ngo. Morao ni dewa ni rarama kena buru-bura ni buto enda mbula kena. Lulu telemanda kaba ko rerebaka na klu. Ena dhanra mai ni kona matani singa ya. Haleluya. Na dava na rerebaka na kalau kana bugo sokmoni na rerebaka na kalau na nondam biuta na kava mbiu na kakase mbiu na yalva mbiu na dhundu lulu telemanda kaba ko mbiu Moses ni bosanga na kalau sa mbiu saranga ni baba Moses ngori na baba ni lamba gori na baba ni banganda benra gori na baba ni ba matete mata roi mai song lotu go na bura ngani luba bosa ni kalau luba chiko paka meni manda luba na kanda don me luba ni seti ole dengu ni bola
Balata na mata-mata besana kandua erunga na mata-mata kini tu tele mandana lulu kaba ka erunga na mata-mata mo nanti kita karawa. Kaba ka duna mata-mata ramai lebu. Duna mata-mata ngingo. Kaba lo me lebu serang na mata lutu. Ralayo so to mata-mata ya baka meni manda. Bate lebu ni reken don me sembiu rawa. Kuni lai duru baka be Italia ka ni se lebu ni reken se luba. Kani bortamu biu tale bina be kambi mbi. Biu na ibala da. Enda sata ororo kina. Diliba tionga na zare satu ya matamu karai di chisu baka mutua. Kwa sa tegi bona ena sauma na no baka mauta. Se tio dena limbula luba. Lulu tele manda kabe ko se burabur ni luba ngo. Luba na kain don me luba. Luba na itobo, luba na ibala kau Paula bertome kornida ke sanga ni mbiu ne usana. Ena sanga ni tha wala ngana wanga enda na tha tele ngako ikenda. Do tele manda na lulu kabe ko na lomani wanga ngori sona kako me sembiu rawa. Berni mbiu itipita sakana kalobe Mosese. Ke baka me lubata baka nduna rakini mbula baka itipita. Ena ndua na ngauna sanga ni ndua ena mbula rawa. Mambale na inaki ni lako na lomani lekutu na bono na be luba na kalobe me ni manda. Me luba rakini mbula me itipita. Me luba na kene bala Mosese ke baka me lubata baka ndua me ndunga na ngauna. Me lubata baka ndua na kalobe. Kakase loma da tangane ya lewa la saitu mabaka me ni manda. Kakaya sangani ndua na mbula rawa. And God allows a journey of 40 years. Na bose choba ralawa kina, na bose choba ratubando kina. Na bose ni kalau membiuta na kako. Baka me ni manda. Non ralenga na Israeli me kuni non dalenga ni kuha. Yana bune pola kina na Paulo bertome kornida. Sabolai me na kato doka na una na Mosese. Menda baka tabuli di kino koi kenda. Enda sambula ena yoti ni ngauna. Menda ka kunin dongan reba na bikaron remai o Moses endungan na role model is a role model of a church in the wilderness for the modern day church. Tu na leso ni lelebu enda buli mena lomani lekutu lulu talemanda kabe ko na leso ni mena lomani lekutu enda buli chokingo. Hallelujah. Hallelujah. Biu na kainto ndono mendu. Pita enendele ni batungo. Kena mbale na kena buna utakiti una bosa. Na kena samaki tiko na isonga lotu. Kau tisu do sangai samaki ena buku ni bosa. Baka meni manda. Ena terana kau kuni bosi ni kelo. Batarana bosi ni kelo. Me samaki korawa. Kono mate ni onduka tiko. Lulu tele manda. Kau kono mate ni onduka tiko na kakase. Mate mosa sama. You are cleansed by the word that I've spoken. It guides the power of the word of God. So God is preparing his church through his word. Bertanya na singa there ni rapture. Chisu na edo na oni lo malangi. Ena mai kau ni songo lotu esanga ni dukan. Do tele mandana high five. High five mo kutana linga na memisi sara. Kabe koya. Sanga ni duka. Rauta na bandukan duka. Songo lotu rauta na bandukan duka. Hai songo lotu esanga ni duka. Sasa luki. Na sasa luki ya nambula compromising vela roi. O lotu na singa tambu. O ya lova na loma ni madao. Compromising. Hallelujah. Kasenga natikina eva. Senga natikina eva. Patay dos laika lima ruoto lukachi bongo Paula. Me baga sabata ki kemundou na kalau ni baga ngui. Me sa mararoi me saba songo lotu ndua na yelo mundou. Kene karua na lo mamundou. Kene katolu na yelo mundou. Do tele mandana ndre. Kabo ko me saba na lomo. Me saba na lo mamu. Me saba na ngom. Me do bona singa na rei mekina. Ngone tu rango Jesu Kristo. Hallelujah. Waso so telemanda bona close. So God is preparing his church. God is cleansing his church in order for the church to be qualified for the rapture. You need to be qualified. And we have to. So make room for the word of God to cleanse you. That's why you come to church every Sunday.
Raidi ko baka ngana ilo, no rai nei lo ko na raidi ko apa kay meni manda. Bos ni kalo baka taka nei lo. Kuno raidi ndo tale. So ngos na songo ni ko sinita ka membeli tiko ya. E taka membeli tiko. Raidi ko nei lo na bisina. Lulu tale manda ka ko kuno dindingo na wardrobe. Laben bolo tamu ka don dindingo eke. Haleluya. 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 Badal daba turangken marama remai. Seta lebi buru-buru tuni kuna kalau. Ni seti ko ngangona nona bosa. Sin batin itu ngotral talanak. Seta lebi buru-buru tuni kuah. Roda bono mono metini ken sele bende dai. Seta lebi buru-buru tuni kuna kalau ni seti ngangona nona bosa. That's why make use of every opportunity every time you hear the word of God. Tangi daki Jerusalem ya koya, o Jerusalemi mo kila mandana ngauna, nino mo telebi. Jisu na bosi ni kalau baga taki koya, ambe baga tamata tu mena bosi ni kalau saya do metamata ko koya na bosa, lako mena bosi ni kalau Jerusalemi, ranga isanga ni kinda bona bosi ni kalau lulu telemanda, kabar nunggu masuk mento do rogo bosi ni kalau na kalau etakoso. Daga mana na takoso. Ya muna kaya volta muna samen duna roko bituru sumabulu sa talako koya na nona bosa sa vakambulaira mai na kenra mate kedanga na daga mana todo wado sini da kabo tala naka na bosa ni kalau setigongo. He sent his word and he healed all their diseases. Nano posta katina kaya ni talano duna marama roto bata kay misis ngolisia semenauru. Bongi todo kaya sa sangani mode kila sa roko ya. Nama tengo sana rawat yau. Rosa bangara embula. Oti nan robe masulaki. Rosa bangara. Raungai bulangi ruo menauru. Tikuna nama ramang ko sa kila saranga. Na dengu wadango sa toso takenga. Tikuna ko lakong kolisia seno na rumo ni hotela. Lesumai. Sakau tu mena telebo no tala na was on the other side of the phone from Fiji. Kakoya. Se buno takitunga na bosi ni klo. Getabuka na masuni tala. Hausanda bo samode ke robe tala pando ke na dengo da kaukawa e tarai ko esa ranga na singa ngoya mataka sabubu nge kabisa le karone dengo ga imbongi le busa dengo sa sendo ngora indabo se talebi buru borti ko no kalu sene batini tongo tala naka. God anoint us to preach. The blind will see, the lame will walk, and to set the captives free. Posso binaka buona. Hallelujah. Hallelujah. Ranga bono mono metini ken bekende ne singla kuwa. Kabango Paula bereto mai. Thessalonica. Matendo solo ken wase ruo tikine lima. Tine ono vitu kena walu. Nisa daga boga bune ndai na da ranga na revelation go. Ona kila kino iko na mbimbi ni ngauna enda sambulo kina. No sangaraba na kalau kila na mbimbi ni ngauna enda muljo kina go. Kuna mai lotu baka Italia, baka meni Italia manta. Nisa daka baka buni endai na da. Kaya bang Paula, endua nga etaro batiko. Malua me kautania ni kokoya. Sanangai baka raitaki na buni da koya. Ronda. Nada na revelation ko teke. Tura kene marama song lotu wala basenda. Na ngauna saranganda ba Italia no tu kinango na tebor era daga baka buni tu. Era lamu tu na teboro. Otu mne bono lebo engara tu na teboro. Don sabara rumata kuchu hona nichu. Malaysia nada. Se tiko ibura burni ko enduna no na yauna kalu. That's why God still mean business with the world today. That's why God still intervene into the world today. Ena buna ralamu tu na do baka teboro, ena buna rosobango na nganambongi. Nisa daka baka buni endai na da endua ngai taro batiko. Malua me kautania ni kokoya. Rame poto tolo sara. Na da bona yau ni kalo se tuwe buru ni koa. Dua sara ngango. Ngona nona yau na kalo. Bata nisa kalo kokoya na bosa. Sa talebi buru ni na kalo ni se buno tagi chona no yau. Hallelujah. Eno sara batu na da kama na lomo ni kutu. That's original miracle.
Haleluya. Ana tatakaman tino kaje besabiti. Elle buna tatakaman edo tiu buruburi kuwa. But the original miracle is the kabana kalau di buno taking on boss. Na boni tatakaman atau doko tiu buruburi kuwa konyo zizi baga Italia. Lulu talemanda kabako kono zizi baga Italia. Haleluya. Haleluya. O tina matani mbongi mena talera masua tina matale na hotel asa bo sebono kalo le masula kana tombo ni Sisili. Matata na tombo ni alo tambu. Ke robondo na lori lolo abata ke rendini. Sa sina itu na ngauni salaya. Kai viti kai ndia lotu sangani lotu ratu me pokete tu. Raboso tu na batang-batang mbongi. Non rateni Sisili. Lulu tale manda. Terkoi kole Sisili na talera. Taruka odi abuna uti o mena talera. Remai, na buni non da zizi baka be Italia na tamatalo tu dikuha. Ni sayali na original miracle men non da be balinot. Ando kana be sabiti na zaga mana it's common and balinot. Kau tisu na ibagata kila kilongo era na dakaba o era sa pangambauta. Tambakini te mater na bula. Na daba na pangambauta. Sa rau na pangambauta na barongo. Na barongo na bose Kristo. So we talk about faith. We talk about the word of God. So signs follows. The word of God is the word of faith. Hallelujah. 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 Sandra benar-benar ngoni salah sa on foil na ngusa sanga mi boleh ke mandang bono ni siling rasa bantu ni kilana tun ke beni tala na ka sa duru mali wa mengo ranom be kanele sisili tala ngotala tala na ko sini kilana elo tambu sabo samai kelangan lori au sombilu ndame tong randini molu ni loru sangali bangango sembernu masu wakanga bana take udake nelo tambu le tutu me mali wala ya ngai zoom take mena lomni dolo ndela na be batu mendela kando ya au raida sarna buri ni wai matai ngani flow ni wai na tombo ya matai ngani tombo ngai zoom taki mena tombo au ngare di rauna ele wango ni rausi sili tokina. I take authority kai wa turanga na munu sambutu kana ngete ne be kema muni sasule be kema mi kemuni oni akame me masula kina tombo na mau no sakadi ba kina na buka wange timbi mena liba mi lomala ngai tarai rahu roida ni raunduri lubai wale royandu na katon rauni niu rotar katon rauni niu gain don donu da kena mbuin rawe mbamba ya au roida na timbi ni liba ni muri raung gesa tonga tolo ni mbamba ya hey mai mena singa sarta langa ya me do men sina Congo no mo na tandabe because we declare the supreme authority of God balata na teboro to do ko rasani rara bagitala talanaka na tebor todo radu bangeke. It is a supreme authority. Se talebi burro burtin ko na kalo na yaw si tiongo na basa. Ano ta sarap tiongo na tataka mana to dongo. Okay meni manda. Ano bunan tan resu ko tiongo taru sa sini teboro. Katin lo tu babala ni menan raw oti oti nimbongi. Dun marama ni nan raw li tano ti ballo tina bola sauti. Muni bola sauti. Tala sa kani be tala no tumango na lo tu menan raw. Yani oti oti nimbongi. Bera di zaba na ibunau rasa laini tu naturang rasa volo tu nrani baga teboro sa sarenda me wana kalo de lutu mengo o babo buli sarani katolika lulu tele manda tarin ko sin tu na ka bonita ka chuma ibale haleluya seta levi burra burtune ko November mereka rongola na Middle East na to be sureti na UN. Duna turanga tuguna to me korobisi low. Samisoni na mbete ni lotu bonua. Kabe ko Samisoni. Gili banga garambule na kauban sa senga. Sa sela to buni wai no muli ba sauti bondo be koya. You got 2 months to live. Kako loy mode bogi tolu na burning denge me na kauban ra. Loy mode bogi rua. Non rau tombu wai non rau tombu na diri. Ole kerembula buana teboro sa senga. Oti ni bogi ni crusade me tale na umeserua. Gai didi ba kemeki na turanga ngo. Giba mulai ka na kalo. Na da bango se tale bi sa daga boga bune ndende na da. Ke sanga ni tu sarenda na teboro. Era sarenda na ndele ni batu. Pita na ndele ni batu ngo. Na batu ya it's none other
It's not pasanaka, it is the word of God. Ko nga rongo tanong ko sa pambuta kada kaba, baka na tamatabuku tarano na balendele ni batu. Naliwa may nadaba, nren ni bula daba na damay, tabi mate na kaboro, daba ni bula, kure na bale, tambaka na bale. The house cannot be destroyed because the house is built on an unshakable, unmovable, indestructible foundation of God's word. Takalolo malangi, na takalo burubura, ko ang goya na tunday kasama ni mundo. Paso sa sarmando bon ko. Hallelujah. Hallelujah. Na yaw ni kalaw sa ni kuwa na boss ni kalaw. Ne karuni yaw yan elotamu ni kalaw, baga sa tagamanda ni elotamu. Baga sa sarabinaka wala basanda. The Holy Spirit is here. That's why God anointed us. The anointing is given by the Holy Spirit. Batango na tataka ni kalaw, siron tekel taka na tebor na kaukuwa batamata. Kani bortamu doon na rawata na kaukawa. Kato Paula, I'm not ashamed of the gospel of Jesus Christ. It is the power. So the power is in the gospel. So the Holy Spirit always illuminate and anoint the word of God to become powerful. Ikaw na mita bilang ating ko na boss ni kalaw. Waka iyo na boss ni kalaw. Kani bolotambu ko no mbese buasa bosa. Waka mbese na nrengori. Waka mbese na kaula udhuru matongori. Waka mbese na mutoni mbongo la udhuru matongori. Ko nga nonda mbese ni bosa na kalaw. Duna high five mokuta memi si Sara kabe koya. Ko nda mbese ni bosa na kalaw. Bulida wala nga mo bagayo. Tali rawa. And act of obedience always unlock doors of miracles. Na kena bisa una way mewa ini Ramadan na equation rawa Sara. Sama da tumandanga na way ini. Sa spread na betalon ni lenga. Ge ka Mary, hey, doko ni Ramadan na betalon ni matha na way ini. Kuni ba Ramadan na betalon no ni rengori. Nandalinga mo embuli na kalo mi Ramadan na bosa. Ka Mary do Ramadan kada kaba ga indu se bechisu ni wali lenga. Na kaya koya. Hallelujah. Dorong na kaya koya. Rako kau usar na UN na balo tulebu may kana e kaleli. Na balo tungo ko beso ta kina way no chisu. Se tubi na katunga na sangalele bungo. E ono na sanga se tubi na katunga ni kuwan. Do na sanga ya contains 36 gallon. Na sanga ang kondo banga taki may tumar do bulu-bulu may kina ni rathuru may balisoro baleta na lawe na ngaunaya. Pasamantaka na sanga anduka na sanga ni bulu-bulu ngo. Gay kao Mary do rongoda nga kadakaba. Remay na equation mo tataka mana. Siyang wala nga ni rongoda. Dakaba. Lulu talemanda. Kapag kuno may rongoy buna wala nga. Talirawa. Kachi suken do salomaniaw do talirawa. Merangay kuramboy sabi isaw na way meway ni kauchi sundo takipong na way. Do baka sini tabi nakanasang kangori. Merangay kuramboy sabi isaw na way meway ni. Kana recho nando nga una sa lotu. Nadadang maneso ni norongoda. Ni kuanda sa oda na rongoy bunaw na tabi mate ni dalay lotu. O tinalotu tabi mate le suivale. Do talamanda na lululu. Pero tabi kana mata kabe koya kuno may rongoy bunaw wala nga. Talay roro man tatakaba. Mosa sini sa rongo nga sa talay roro sa luban ni Baba. Ni luban ni Baba kay birita so mo ni tito ko sa bukin ni tito ko may baka nangata. Kaba ko na recho kenda ibitingo kenda utumbu ng dalinganda na lebu ni buna unda sa rongo da. Esongo sa rimbutu ko ng dalingan rin dilengele. Dagay sudu man sa rongo ibuna uto. But the sad story is sa yali tu na tatakamana nanonda Bible luto. Beleta na thanga mane sin non rongoda. Kan volta sa rongo pa ambauta en ba rongo. No rongoda nga zakaba. Talay rawa. Du mandara bagay menileo. Bagay meni sarame dake. Lulu talemanda. Onuita kanisa kabe ko onuita kanisa ni tumbuto ng dalingam. Sa talba binaka bo anak klo. Baso sa binaka bo anak klo. Hallelujah. Hallelujah. Lewa sana oti na lotu me ulebuno. Sana oti na lotu me Jerusalem. Yako na lotu na lomo ni bulu ni sanga lubuli me naklo. Chisu nga me introduce takali ustali burubura. Nano na bosa na pite ng dele ni batong. Kabay me ni manda. Mena pananda unang bagi sanga lutu. Sa sanga tu nang kay boso naklo.
Basi mo chisu mengemi te buta katala kona no songo lutu. Enan dela ni batungo. Na bosan don ni klo. Lau raikina na kau ni klo. Lau raikina na dada mana ni klo. Balata na yalo tambu. Ewe kananga na bosan ni klo. Nelo tambu e sani toko na nungu tu. Nelo tambu e toko na ngani bunau. Isikeli tulu bitu kade bolo tambu sa. Tiko bea una linga choba. And the Spirit of God led me into the valleys of dry bones. So the church must be led by the Holy Spirit. Hallelujah. Sani kotiko nelo tambu nanduna ben lotu. Ngetiko nelo tambu nanduna loma nimbuda. Sa sina itu e na sui mamada. Chisu ni papita isoati karibolo tamuna look and kena waseva. He was led by the Holy Spirit into the wilderness to be tempted by the devil. Hallelujah. Hallelujah. See, every Christian is anointed by the Holy Spirit. Where is anabuno takamandunong anabosiniklo? Anabuno isikele buna unga nambuda. Kemundo na sui mamada do rongoda na bosichaba. Yana dada kan yalo tamu. Baten yalo tamu no we kananga na bosiniklo. Yalo tamu eto kananga na bosiniklo. Yalo tamu na sira liuta ki como le kasete ndu na we kamu. Yalo tamu na sira liuta ki como le ndauda na watine ndu tale na we kamu. Be led by the Holy Spirit. Galatia 5. You will not gratify the lustful desire of the flesh. So the flesh must be crucified. Do ba kota kina kaubela tay nanganganredani to babayango. Na tamata todo ko liuta kina lutambo. Sana sinenge laurai bir na buoni to babayango. Lenga mai Galatia me kunon dalenga ni kuwa. Galatia tolu ndo watiki bu enelo tambo. Do sa mai tini tu na kabayango. Pasa somanda. Raimai. E sanga ni bimbi na nonda iteki bu e bimbi chona nonda idabadaba. Gona lenga me Galatia me kuni non dalanga ne songa lotu. Viti buru ni koa. Rato wa teki bu ne alo tambu. Ngai daba to na lotu me Galatia sa tini to na kabayango. Galatia 5 tini kadi ona bimbuta kodi. Lulu telemanda. Kabe ko na Galatia rato sa bimbuta kodi. Reda matana, reda bina kabe ko wele tongota ona sala iroto na bole ni kuro. Sautelemanda bona kuro. Who has bewitched you? Do tikibu enelotam. Do me tini to na kabayango. We mutakodi ndara. Do karebe seviti ke tu binor patel me kalati na unaya. Rato multi millennial na lebu ni boli lubo na besina. Nimbasu na lubo ni kuna lebu ni ndara. Matakarto lebu ni lubo telemai. Ndara. Lulu telemanda kabe kalati na ndara. Vala tawa saba. Ramai lotu na siya tambo. Rabi mo sayang bagalailenga. Nakau investi kini ngongu na isulu me undara na lipstick na besinga tambo ni kochi ya yanga na mbulongo. Iya na latu sayang bagalebsara. Sayala tagi kini na kanin bulongo. Hey, song latu. Yala tagi kini na kanin bulongo. Mai muri na mbula to mundu. Raimai na mbula sarangango. Ken mambale na inaki no mulewe na songo latu ngo. Me se raisa to na matambu. O sa tamusuka na buoni no mungarabi kalo e na mbula sarangango. Na zaba rob takatu na blessings ya. Nambula bilaro ni tamati na lomani lotu niko. Saya mena kini kalau musudun rabun mulai maten rabun. Yan raw enambulongo. Mai muri nambula to mundu. Dokana be sebi tini ko tamata sa musu tawa mundu seratiko. Yere tamati buru to mai zakau lulu iraw ko ya. Dotalanda kaba ko no mati mata kay lulu. Kila ni na kun mulan duri song loto. Gai mato e parama ni Ramadan boss ni kalo sa multimillion tu mo esake. Gai mato tebi te sa multimillion tu mai o Solomoni. Bulongo. Hallelujah.
Rete pinakana matana. Kata rete, sabi rete bakana mata mutala-tala. Mata apa? Ndo mekana lengka. Setinggo ne lo tamu nikro. Iskeli puna ngoko ke mundo na sui mamada. Ndo rongo na bosi chaba. Na sui manda ngai barong. Na sui mata iko sembula binaka cheko. Ni rani barongo na sui. Iko telanga buli mo barongo. Sui mamada rongo na bosi chaba. Mateni suka rongo na bosi chaba. Venguada rongo na bosi chaba. Kabaro di bubale rongo na bosi chaba. Setani rongo na bosi chaba. Jesus was led by the Holy Spirit to the wilderness. Katire chongo na lomani lakutu. Moses se pasang bulu nemba kina lomani lakutu. Chisu pasubla singa pasubla mbongi ena lomani lakutu. Kati mga na reicho na lomani lakutu yan an ren imbulan na dolo ko rumah na tamata. Rani no mo lomani lakutu na kabor ni bubale. Rani no mo lomani lakutu na sanga meka ni bolu beni. Ni bossa ni bolo tamu na lomani lakutu yan an ren na do sa taba na tamata. Ere mai na be lomani lakutu to doko ndo mbasi ke kena. Na mateni tamata ni ronga mekeri na teboro me baka yalo lele te kiko. Morno birita kana no mitawelu ni muri chiso. You can give up. Rano biuta na watimu na ngona ni renre. Yang karona tion tabuli na ministry ruorongo Moses. Na bose chopar la wakina. Chisu telena pasublo mbaki. Pasublo singa. Setan ini sabulai. Senga ni bulan na tamata na manrai duondona. Na bosa keda ngani klo. Setion ngoni alo tamu ni klo. Hallelujah. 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 Baso sarbinak, sabro may daba matangani ko. Sama latu suba rongoda na bose choba. Viti rongoda na bose choba. Hallelujah. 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 The word of God is the power. Idhuru indalinga mungai lako sara kialomu. Yana kau ni bosi ni kalau dan dorong ada. We are living in the world of information. Nanu macam nanti lingan dan tamata mulia na kalau merong ada na bosa. Dhunru binele o menawere atama hivi. Elewa niosa bakarorong o kinando mo ningata. Remai niosa bakala kalam dalinga thalanga. O sandola basaranga na katu meni dhunru numubula numubale kena numukawa. Katolu mandan yoti ni lululu. Reda matan kabo ibiso tinapono barong o chumekina. Kapora be Timothy no ni tatau Timothy. Ni mai posa banga sengase endune lewanga sindelinga munro. Kono ba cambio no muanga. Yaso Timothy ke tu na telefoni na ngona ke ndu engiri me nambongi ndu message mai ndu messenger mai. Ndu via video call mai. Rotani no. Garau na bosa durin dalingamu. Kana buko Solomoni mebakani sabakai kana ena musumo ndo na kakana mebakai kana talangan dalinga mundau na boson doronga na musumo eti kona kena taste tu benar bukan ini na ngono bondo na tien ran ni kona karena suka bukan ini manda no kani ndo na kakana sambulangi sari kakana tu menembongi ruha kabani bada bono mubia kana walo kai mai ni tahu musuh menakaka na sana sikina lamboko ya nakaka na ngoreda kuna ke kania na doka ni kete na musi ni kete ngarauna ke obia kania le boli na mutai parao chomai ni tiko na tesi ni usumu me tiko telanga na tesi ni dalingam rema na kaka na ela ko na system ni ngo e na bosa ela ko saranga ki alum kila manda na saule boni alum kana english service ko sangan metamata chip line kau tane alomu ni ko na bangele buke burbura semberanga ni buli kora lulu tala kabe ko ha no sama ilo tu ko no kay paka chiplen taki ko mo ka buli know your worth. That's why the Bible says we were not bought with worthless things. We were not bought with silver. We were not bought with gold. We were bought by the precious blood, the royal blood, the blood of the King, the blood of the Lamb, the blood of our Lord Jesus Christ. Saulebu nanra, no tamata saulebu telemuiko. Nrata baru nalingana. Kabe ko saulebu nanra. Matini ko tamata saulebu. Kade borta mo natabo na sulia ron tamata may sauni alona. Lulu telemanda. Kabe ko kuno paka chiplen takanelum. Ene tuku paka berbere orongada.
Kaini bolo tambu na yame ni tamata bakana yame ni na uli ni wanga. Ni sabu kali yetu na wanga ina thangi kaukaua. Nona ngole na wanga ne mawi, nona ngole na wanga ne matau. E ngole ko tu na tikina leila indundua na kena yuli sabakaki na yame ni tamata. Rani ngole na mun umbula babi otini. Rani ngole na cell, rani ngole na zone, rani ngole na worship team, rani ngole na business, rani ngole viti. Davala tananda beta ndangai crash ena ndele nida kaululu talemanda kabe ko no sini ngarauna na kaurongoda. Oseda ke oseda kare matana no sini ngarauna na kaurongoda. Kabe ko no muanga na crash ena ndele nida kau. Ngarauna na yuli. Yana mo tatau kina na kalabe Joshua sabaru kau tendura mata ni tu Joshua nangu bosa kuni ali bena ngusumu wanga tusa nangu bosa de bengauna zabuta nangu bosa de bengauna wanga na nukina sike kena bagi you will prosper, the nation will prosper, you will prosper and be successful in everything you do in life. Ukarama kia katarama suku dota lina raki sa tungo sinta tona kana kalona politiki tatau nang ko na mena tatau nang usuna ngarauna na yuli lulu talemanda kabe kon do ya do ngone ni ndrendre ngarauna na yuli kon do bo sa bakalialia. Hallelujah. Kayo chope be watina ena ngone ni mosi na ngone ni ndrendre sara buki baka nanto ku chope to do kana tamata. Job never gave up. Ayoti oti ni tamata e areki na ko na watina ndina. Non andau ni sabai sulu, andau ni basanga kena, non andau lamani. Saya do telangan ngauna. He came to the point. His beloved wife turned her back towards Job. Hallelujah. Hallelujah. Saya do ngauna na watina ndina sakabi chope. Deny God and die. Zakitaka na kalau mamate. En ndele ni mosi asama tako chope mate tini na luvena ndunga na songo ni bembulu tini na kato ni mate tini na gari ni mbulu nona pure borto ni business na yau na ilabo mate baka ndono na manu ngai tarai ko tela na bindi koso ke oi ko mandanga ya bada batu. How do you respond? Hallelujah. Hallelujah. Mengai bosa na puki chope be watini na ngona ni mosi na watingu oi ko sa bosa me bakatakan duna leo lelia lulu talemanda reden matana kabe ko ni sando ya don renre sando ya don ngona ni mosi kuni rongo don robosa na tamata lelia era bosa baga be Italia menda sa na maka na kabina kama ibwana kalau mesaka ku telangana kadha lebuna ngona do dalon darai dan na maka tuna kabina kada sakani kila lebuna ngona do patarana kalau be skeli melago durum banda na mboda ni sui mama before God intervened. Before God showed up in the storm. Da uliu mana bengona ni ndrende lulu talemanda kabe ko na mu benga una binaka ena liu mantanga mena ngona ni ndrende tebi ta liu mana pera liu mana layone liu mana tuawa nimbera na bale ni tui senikela na da bolo durum dina mataka ni ko where they were broken, we were lonely. You were rejected, but we thank God. Hallelujah. Kasolomoni ni satu na yame na kapa katani remai sama boa kina na yalo. Rongoda. Nelo musini maboa na batini toro. Nelo musini maboa na isele kuka mebole ni kuru. Tutale mantana lululu. Kabe ko nelo musini maboa na batini toro. Rede mantana kabe ko nelo musini maboa na isele. Rede binakana matana kabe ko nelo me maboa na bosa. God na maboa musi ndoa. God, I want to heal many person here today. Hallelujah. Mata nelo musini na italatala. Nelo musini no na lutu. Iskeli tini kawalubaha. Sa nongu na yalo ni tamatake. Remai ni sa lenga nelo mu kau tanga bona keni toke. Kati malotoka ni sa lenga no mu toka kau tanga nangarati. Ke sa lenga no motoka unke kau tebendu nanda ungoli ngori kele ngono na mbimbili ni siu ngori. Ni sa lenga no mbula kau tanga bona keni toke. Hallelujah. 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 Na ile ngo nanu moko ni wali ni lenga na beso tanga ne zakaba chiko. Yene nguni lo tu na besinga tamu. Lo meni madha ona tangane. Yene singa ronge me sota ke chisu ko na bosi ni kalo na batini kelwai.
Nanumoko ni wali nilenga na beso tangani na singo ya. Ni rome sota ke chisu. Sangarido ko no chisu nga na iwali inongulenga. Kau tanto no menanumulenga na matangani sende indai. Kaboro tabi mate. Se mate baka teboro saramandanga. Ni ko na lube ke na tarusia sini teboro. Betul apa? Ngana be mo beauty kendo bandi te kenda tal ni song luto. Dangarabi kalau tale manda todo ke nandele ni botungo. Sanawoti na lotu me lo di banua. Sanawoti na lotu me Jerusalem. Peter enandele ni botungo. I will build my church. The gates of hell. Every demon is in hell. Kene bando wabiti mata ni korro me yetesi. Dabulito na korongo etesi na bono ni rarawa. Luke tini kauno ni mate oputu ni yahu. Tadla ke me yetesi ni sabaka rarawa tagi. Kene mambal remai. Seni na kini kalau mongarbi kalau ke mongai tangi mongai rarawa chiko. Osa mataka namara mali tukuni yalo me labe sarang me sama mule mataka ni kuah. Tolu na madao boleh ke ni ba na madao sleepless na kau koya. Kita tu tal manaso tal boleh muria rusa dhuru yani. Roli tukuni yalo yani. Hau ndo senga mandangani ndambe bango. Ni thaka tu na loto ndambe tu belu tu medho ni yoti na loto. Au sa ndambe. Au sa raida na bisau. Au sa raida na bola. Sa talai na nona bosa. Ndela ni batungo. Ena tu thaka na loki. Oti mandangani lulu. Kabe ko nga yoti na lotungo. Ngarabi kalau na ndela ni batu. Beba kalau nda taiko sember ni raida. Ona raida ndela ni batu. Hallelujah. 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 Koe bosa postungo se didini usara mena koro. Nego sa terana bura-bura. Hallelujah. Blessings of God. Kati betul talangkase. Na lebu ningele sulle be sebiti. Kati na bosi ni bol. Nangele sulle na lotu sa sulle ngina lotu. Ko nangele sulle be ya usar nungunga. Blessings of God that makes one rich, the Bible says. Hallelujah. Ni rodorobo wenduanga. Ni ko sa didi baka tuno na kamba ni 12 wheeler. Ndau kele mina 12 wheeler to karan dukan tamata. E buli pa tal na kono na 12 wheeler. Singin do na second hand 180,000. Firm out. Lulu tale manda kabe ko nongar bi kalon ndele ni batu. Ni rani lesu menai kana law ne Peter me usa por bisebiko. All the blessings that the devil have stolen, God will restore it back when we worship God on this rock. Peter, he said, according to your word. So church, let's do things according to God's word. Miracle happens. Nabi bakal untuk todo ko enrota kambuta ko to na tebor. Remai, I promise you and I prophesy in this house today, God will bring it back. He's the God of restoration. David said, He restored my soul. He's the God of restoration, and the anointing of restoration is here right now. Kaban rusang atin balubeni, nalube mun rausa tiyo ngana matanga dai. Kemboko tiyo na matamu na ilumungo, na ray na matamboko, na rongo na dindibara, na sireke na bombo. Au kere amenda masumana. Hallelujah. Let's bow our heads in prayer. Thank you, Jesus. Datu da keto tongo matanga. Kiler to matanga na matasere. Dabaru tangana londa, baru respond matanga na bosi ni kalu. Senikila na dabola ko durumo iko no mitabi nga respond ana bunan dando kadibi meken do kalo toka nda kadibi na ono niyo tine buna nda may respond nga na boss ni klo sorry bimbi kenda buna ule nda kesina kadibi na tamata baka nga na hit and run ya. Always make sure that people respond to the word of God. Rotondo tuway ni roto respond nga sa atake mandanga no way esa ni mada tiyo na way ni roto sa rongo da mandana kaya. See, the turning of water into wine, it's not your business, it's not my business. It's not the church business, it's always God's business. Kenda ni tabi nga kao merin do rongo da nga kadakaba. So sgolotu, o senga ni kila na da bolo do rumutu. Na kao kila that God is in the house. Sa talako ko na bosa. Sa lumuti au ko kaya. Mi ubuna utaka na yambaki binaka. Na yambaki binaka. Kono mate non rabua. Rongo da nandino go. A turn around na da kaba na kalu na singani ko. Da mano sember ni redo na reide na ndele ni batungo. Na be bakalo mo tati ki to zoko sember redo na reide na ndele ni batungo. E para marongo da na boss ni klo. Sa uti na ngono ni bolu beni. O meri mandanga sember ti ko patake na tangani.
Takilaw kaya ni pakawati pakamangundulo tangan ng dunay lewang garin bukete o lewa. O Mary sangkay pakabaraw chuno na pakawati. Sa may bosa ng ilosi, Mary, o iko na kune-kune. Rongodan respon ni Mary. Respon o kaya. Sinirdo ko ng rendre ni simber ni pakawati. Simber ng tiyo matakin ng tangan ni. Turanga, may yado beyaw, may bakana no ni bosa. Always learn to respond to the word of God. O Peter ng dala ni Yoda ng tangan. Tapos samataka, Mongoli chumanambong ito doko. Na lebu ni biri ni mulaw, na lebu ni mbiu ni yalawa, na lebu ni yabi, na lebu ni lala. Kaya nunu tiko pite ng bongin, no natin na liba-liba piso, baka limang beka ng batiri. Sang mo din kunera o endunay ka. Kako ay may baka na numunibo sa turang, au na birita ka songo na lawa. Church, go na kabuni. Sana o tinaloto mi uli ni Banua. Sana o tinaloto mi Jerusalem. There is religious worship. Singin doon na pawa lauray kina. Wali soro may langi-langi na singoya. Rala ko may natala-tala na may singatamo na may bunaw. Rapa ka tilo ta kilo-kilo ki may katumba. Singa ang kailangan ko mo pitin doon na tisipili. Disciple, a willing full learner from the Greek. Jesus taught his disciple how to heal the sick, raise the dead, cast out demons. That's why discipleship in the church is vital, it's vitally important. Jesus said, make disciples of the nation. Kau sa solimbula tiko ngan reba sarang mo ba tisipili taki. Pitan dungo na tisipili. Gela mo na pati ni mata ni sor may langilan. Sili pa kina koles na bigla. Dungo na kasa tu bikira na ya vechisu. Ko yang kone wali ni lenga. Na ya tango sembir ni beisau. Sai ko ko chong na bingono sauti. Inday kasang ni mundo. Eu bambau ta rei tini boto ile buna masu. Ke buna tu tala sa tini boto ile buna loto. Ni redi loki ni sa Vivi, Erika, Elandeani, e vale ni soro. Ni rai tu marasi ni rasa ni kilai pita. Enduang kondo la ko bulinga pate ke chisu. Enduang na tise peli. Sarangodo ko ni bobuli ni boso ni kalo. Tabro sokalo na matane ko. Tabi mate. Baka bega tu na sui mamada bakasa. Place of hopelessness. But I want to promise you today. In the word of God, there is hope in God. Nasui man tanga raya bala. Ratoso nasui randito soba na kenrisa. Domba nasui reto skeli sa vai mbuli na bos ni kalo. Mbuli na ua, mbuli na lewe na kuli. Sekadi na mateni thangi. Ya na thangi ni alotambo. Dengubo na muda ni sui mamada. They become a living soul. Ezekiel, prophesy my word to the dry bones. Speak my word, preach my word, because the Holy Spirit, you are led by the Holy Spirit. Bunawa. Na ilumu ngori na bakila na sui. Nira ni bakila na sui na ilumu na singoya. E na bakila na cancer, e na bakila na kabor ni bubale, e na bakila na kato ni ngone salala, e na bakila na katuma ni bibakator na mudhaka na mu promotion, e na ndola ba ni kuwa na kalo. Na ki, langa na sirin so kalungo. Kuni waranga na sere, ndola tuni damu ni soro. Kapakan rosyo ni balubeni, royambe may babay watini na matangan dainday. Kenda ulutu chino lube mo raun, royambe may watini. Kaya tabi mate sa asu may bali nimbula sa ni rawa, may respond matangan na boss ni Klo. Sa iyo na boss ni alalaked, boss ni alalaked nga ni turanga. Lang na serang ko kuno luguyara, kuni ba mbera, do bole meno mundo na ngauna. Se buno tagi na boss ni Klo, se solito na ngauna ya. Tangi da ki Jerusalem yo koya, mo kila manda na ngauna. Ambe pakatamata may na boss ni Klo me Jerusalem, rangay sanga ni kindaba. Hallelujah, hallelujah. Yes, let's worship him. Chisunga. Ukaraba baba baba. Napakadhe ngwe tunga bua, nawe kangulamani. Solia todo como coia. Deu lá como veio. Oda volata nem dola bimbi. Nai lumu sanron tunga na mataga di sima dai. Mamu oda. Dola bimbi. Kauta mai boa. Haleluya. Kadiba na ya.
There's power in that name. Jesus. Yeah. Hallelujah. Sokalo, sokalo, sokalo. Because you have somebody, just open your heart and worship Him. Langatale, langatau doko. Labe sarai dake na lingamu, labe dake na lingamu. Worship God. Worship God. Baba sarita ka na lingamu. Yotani nan raki sa tungko. Baba ko na ilumu sa andron tungko. Kuna badala kataka. Kasi nindron retumbe nan ron iloma. Sarita na kay saw na tamata. Sarita na ilumu ko choba. Kani bola tambu ni sanang bulan na ilumu sanang bulan telengan yang Viva muli ni kalau sini tiba tumbe tege bu mai loma. Mana ilumu ni sanang bulan na ilumu. Sanang bulan telengan yang Obuni wa ina sanga tongan yang Debu na unsar ni kapelu na idula. Sauti na kau ni Panadol, Panadol, paracetamol. As your soul prosper, your body will prosper. Tala banelom. Tebor te matalo sula sula. Labe sereta kana lingamu. Digo mandana ilumu. Sandro no tongo. Yes, it's all over this place right now. Karamba mama mama. Kere ke mandone tala tala nangasi ni song song lotu narendini. Dabor mi masula ke matanga ni koa. Kuni patala katakan na una ko. Setelah kau na bosa sabo mulai ramai ken ramate ke dena. Kako na mari ke tini kau no tini kabitu na tambah kina tep mati ranam bula di burdo ko bos. Maka sebi na tepor ranan ro na tepor ke dena. Hallelujah, tepor ke dena. Thank you Jesus, thank you Lord. Holy Spirit move. Touch the lives of your people. Hallelujah. Ronga na bosa coba. Sui mamada ronga na bosa coba. Mateni suka rongoda na bosa choba. Denguada rongoda na bosa choba. Ni sakalau koko na bosa. Hallelujah. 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 Receive your healing. Nailu mutalei. Langam na sera nang bulao nailu mutalei. Kere butone tala-tala nang gasa na rendini. Dabi masulaki man. Dabi masulaki. Labit na kanalingamu. Watara nailu mo mesano robeko. Kay namukawan kay choba. Kere ke mundaw na lumuti ni kalau. Ke mundaw nang gasa ni song sangolotu. Karamba mama. Karamada ni alongu. Na alonde karamada tagi koya. Bebakani satangida na wain ronro na mekila. Choba na alongu. Etangidi ke muni. Karamba mama. Durangan ni seraka na ilumu. The anointing will terrorize every demon. Hallelujah. Touch. Be healed and be whole. Hallelujah. Touch someone. Run. Never can know the way. Be healed and be whole.
anointing, the anointing, the anointing. Fire, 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 fire. Fire of the Holy Ghost. Let it go. Spirit, soul, and body. Be blinded, be sanctified. It's gone, it's gone, it's gone. It's gone, it's gone. You said it, you said it.
so telemanda bona. Vaga bini betagana ilumu. Vaga bini betagana besereki. Vaga bini betagana sale sumai. Nambula na taga mara na sautu na beba kana wala tagi. Ukara papa. Hallelujah. Dole matanga minute kere ni rewa le matanga mai. Hallelujah. Ni marota kana songo ni kwa. Enda me pakan tamberindo no talango nandele ni batu. Ndrom garabi kalau kina babe watini. Darabo ngone lewan tangarabi kalau todo nandele ni batu. Hallelujah. Ino sa pakan bulai nga kabang ko chisu ko nga sarong odan ko bosa. Wakam bauta. Bebutuni papitaiso enambula. Dum dara bemini. Remai. Esang ni bayi bola tamu na papitaiso ni ngone. Sing rene bebutu ni nduna ngone ndu mendara ba meni sa morongo tu ngone sangai papite iste kiko na daba no na dala na ngone remai dondo me papite iste nduna tamata sawa sena kabinaka mena kada chisu e boso bini ko timo nduna ndo bunau ni ko timo ko sangani sutu tale enowai ke ne alo tamu ke ba ndo muri tene tu Facebook ni nonda be ba lo tu taki ndoro dele mon tamata ngori rambula wala ngame wai Toti una tropic tower sekani be tala no tunga. Sini kala ni singa rusara sartu meda ke ratu e peli. Rusembulo na be watini. Duna marama tiwo saranga na front desk ni hotel na tropic tower. Tini kadhi una mbaki na matini suka. Ni papite soti ni thambe ngame wai sandolo banga tatu indele ni wai. 19 years. Nona suka tu na tini kadhi wala wadake. E kabianga itara lubena bunni wai tu isubu lubena. Nona suka mena tini kadhi una mbaki sa ono ene kabini siwaya. Dono turang watina sarang amboso tino hotel. Sale sumene maindia na sele. Ndakuna semu singa. Ni thambe ngame wai enreta tune bana na tebo ronga enreta tuna tolona. E buso tune bana indele ni wai. Su enreta tebo o ngenreti ko tu. Bataka botambo na bibutuni sabole kana matani tu olo malang remai. Na bibutuni sene connecte kende na lotu e connecte kende na matani tu ni kalo. Balata na kau ni kalau ekani matani tu ni kalau. Kau cisu sapa sebatani na tebor na gangalo kani linga ni kalau. Sangga ya dobe mundo na matani tu ni kalau. Satunga ena loma mundo na matani tu ni kalau. Mena kabu mena musi. Papitesi runan rawolu semur. Laben endu na marama. Vitu nemba ki bedridden. Meteresi na imbe. Ona ungo ela besera na iwai. Labele sumendela nimbe. Nimbi wendela nimbe nga indolo banga tatuna nuku kani ya sartu nga nuku ke mundo o nga ta se dumrubio tina were meteni ndolo ekete mukani no kobni soso tu sabe su koto no doro dela langa ke tilo masona batu sona langere nga ilenga kinokoya ni masula kioti tu dake tabiraka na bulina sa tombole liso after 7 years ya dona ta dana ko nga rongo da bambauta bebutuni papita iso enamuro dum dara bakamini meremai ko sember ni papiteiso to rendo ri bingarabi na form chongori pakai meni manda perché to melo to kana papiteiso sala to na besinga tam pata sabono taki bondondonu ti ona bosini klo do be butoni sabole kana matini to baloma dico timo ko so ni sudu tale enowai do na to buna ungo kila ni bolo tambo ndo buna ko so ni sudu tale enowai kena lo tambo matani tuni klo ona sone remai ko no mateno leuni lotu mateno sale ni matini tu yang kaya bertamu, dan bulu tu ngai buru-bura, dan sini kaya buru-bura, kaya bertamu dan sa, leu ni koro melo malangi kau kenda, enda sa waraga kena, nanonde bukan bola, bukan sotel mana bukan kau, amen. Nada apa berkata cisu ni timo, nomor lotu sini kaya melo malangi, nomi tutu sini kaya melo malangi, nomi daubuna sini kaya melo malangi, kendo be masuk lagi berkata di tel-telnaka, nomi daubuna masuk lagi sini kaya melo malangi. Allah malang na kena katu manga iwai. Du man trabaga mine lebo. Lulu tele manda kabe ko na katu make lo malang iwai. Reden mata na kabe ko sember ni papite isu ni ko iwai. Du marama buka tagi serame tabe uni tu ngore Facebook. Emergency flight nanto mona sa veke. Non è de un sabakato ne de un pusi.
Ya do CWM to sasen gebe sela tera puni wai. To saka na mate ngo sana rawatiko. It's too late. Didi bagi sombu singa toka. Solimbuloti. Unge kabe ko ke pakara sa sele be sele raw me CWM. Ni ko na kalo na be sele me wai. Usaka robe ko. Usini kira sona posa boy ai rongo do tuna kalo. Nada no mere. Non è un sapakato ne un pusi. Sa songo to na windpipe. Sa wandandamu sa ambotandamu damu tulandamona. To didi sombu dhubu top. Sara-sara na tamata, ni dhambe nga mayuhay. Waka yung doon sele nga nga, te sele tana boto ninto mono ko. Waka nga yung doon na paipo, ni sala ko menan ralo aloha, damun damu baka doon ang dele ni way. Dahil ako menan randi na lila ko menan nana na way. May adho saranga ni sa kambi tele babinaka, na kulin ng ngala-ngala ni dagang ho, ni sa baka mulikan ako. Dahil tugu-tugu salaw tino ko dituto ni buto. Choni dobe buto ni sabola kana mati ni tuwa lo malangi. Ni bono ni pita na singni peniti ko dobe buto ni kapapi taiso ketanga. Sarun bimbi no murawi lo malangi pokoy meni manda. Lo malangi ni kele kena tin lutu. Ni ko timo ke sanga no nunu ni ko no mukote ni buna ngori. Na bawang kini kemumbo kabin na kasaranga meyeli. Kabin kata me lo malangi. Sudubo enawai kene lo tamu. Cisu ni dhambe nga mewai Rome na Ruben yalo tamu. Turangan ni pasuki meme no mani lama no mani bakademu. Ni bokir no mani tamata ni ko meran dingin dono ni seti ko ni de woni mbula. Nanu mani bossa na guideline, nanu mani bossa na kambasi. Sangin do na lopeta rawa Roma tini kan duwe na lasu na tamata ke denga. Enan dinan duon na ko. No ko masu ndende turamer da kamana dingin dono. Sarui saule mo dingin erna da kaba. Chona indo sarungo na bos ni kalunga inro sa kabana dingin dala so tapana ketenika ya na saule bonin dingin dala ike me misando rongo na no muni bosa na no maso ndene turanga no rambulo todo no lobe muni singin do kauti rapata la kamai era la me ke turanga ni radidiba me no muni bosa sa bono taki kena ilumu sa rongo ni kai la na te boro sa mbulo na tabi mate uni setale bi buru tungani kuwa ni siti ongona no muni bosa no muni alo tambo sa makiti no muni songo lotu kina singa de ro ni na lesu me kina mena qualify ta kini songo lotu e singa ni nduka sasa lugiluki se dai nduna tikina usaba subuta kani ngole lesu mersale suna kau kena nganga madau ni mataka mesa madau binaka madau ni bagadoka madau ni dada mana ni rasaya butakindono nendela ni batungo erna saraba kina na kau ni kalau na benguna sabato sana bulan balabu na bulan dende sanganin do na mate koso na sanganin do na mate ndole me bakau ni sambula ke me minambula bakakin ni rani barorongo na thangi na waso na no muni bosa barorongo na sui me nambuda ni sui mamada ni ko barorongo talanga ni ko na tabi mate to doko na re to doko na tabani mbula to doko wili kina na te baro to doko era zuba era sa sotenini ni salumuti sa bono tai bono tiko na no muni bosa binabare bono songo ni binaka ni bono ta turanga na songo solto na wala besenta na tamani bubale no ratio bole me Amerika me raulawa nanganga lesu me nanganga ni pabutu ne teki rauna mbulan balabu na mbulan ndende na sautu ke na mbule bobo ai binablo turana tamani bubale na tamai ke mami binaka our founder our president Reverend Suliasi Kurlo and Naumere Kurlo let your blessings and your favor be upon them all the days of their lives. We are so blessed to God to serve under their leadership in the Western region. That your name be glorified. Chisu ni bakamula. Amen. Tapos sa telemanda buwan na klo. Amen. Remay. Klaso na form tondora bingara bituang kori. Kyo na naman may papitaiso. Kasi no kauti amino misulu. Beto kere ni adamu. Pata kay na numu address. Baka minimanda. Beto kere ni adamu numu address. Na utinalutungon dan kabi taratara. Ena lomani madomengo. Sa suka na songori. Baka ndo telemanda. Waso sa telemanda buwan na klo. Nileso na kaukawa. Nileso na nganga. Mega bono kataraba ni kalungata ni mo demanda. Dapat so bana turangan dapat kami binaka taka. Songko ni binakan da may tiwen ni kuan rabat tino na bitele bin turangan sa talay tino no bosa. Bibaka nga sabi ba no mutin tatala ko biya binakat me reputation ni kuwa. Kereanis tarenga benade sa nangol sa atio sa nangol rutun kasin lutu. Rani sa lay reputation sa nga na matakan dai en atumbo di reputation tiungan tago ni balo tungo en singali uni kuan. Pero tiun indang ole dan ada kaban bibaka non dai top na loma ni bubalengo.
na sendi bina kata me lago sibiti kenda na bosa sa talai ka patalanga kina nda bina kata me da bore taka wana nonda taltala rongoli sa tiko mai en nonda mai te ati nonda te binaka en mataka ni singa ni kuai kalati ono kati weekenda da sa boka bulidi menda wasena vi kabina ka tu weekenda veira saramba boka tawulidi kan sa boka tawulidi na matanga dindai sa ating goman da boka bina taka na bisire gi vitele bini turanga langa tinga na serengo da ko te sarti wanda sosuli binaka sa tiongo ira orto rupto dorbo da mai te sa ti wanda te binaka ni boka bina binaka ni kuwa ni bereti oni danga sukotiko en a single event dindai.
Masular on a soli. Beretiwan na kayo kating utiwan na singalewin din dahil. Ito may kimami binangabagalim sara. Bikara may dondoling akin nomoni tamata. Nomoni bosa sa kayo ti sa kalungat abagalibu. Kaya soli may bi kaya. Eding oman. Ikuwa turangan na linga tulo kaya. Mamisa. Wakatusa. Beba kalungat tagi na non rambulan. Bagat tagi lain na nomoni langi-langi. Non rambulan, non rabubale. Daka-daka. Renalu vendra. Kinabi tuba-tuba tu na matandra. Sabi ka dere-dere iti nga kinanada mo ni. Dahil yung rutumbulan na worship team, tumbulan ng kasin lotiw, kira todo ko na nolo ni. Bubale ba kalurang ulit ti kumain. Nung robulan mo dito mata, o ka binabinakatag iti ko na ituku-tuku, kau ti kumay bi kimami. Kimami sabi ka binabinakatagaturanga. Iba kaya nga taki, kinakani ba kalungat ay kadangaw ni sabi ba kalungat ay kinamikimewa. Sabi iti ko na singan din dahi. Lesson na dere na po ka binabinaka. Iba ka turang at tagay may numunin doon to nga. Tubo ka maso na po kay chisu na imami turanga. Ni mami bukang bulan din na doon to nga. Amen. Nakasarap ko liwa, bakalong tayo ka na tiyo na turanga, madaw binakatiyo bikenda, madaw atal nila kadaka tungo na matanda.